bandibona nase-TV ngoba bathi ndiyabaseleka bezicimba neyitangari kaloku ndideleleka ngokuzikhula amatherazo kube sithi ayachazeka enye ibihlelelevo izosula nge-newspaper xa kayiqwalasela iphepha ithi ntlanga mundincumile azange igqibe yaphuma biqumbile ubamba ne-awards ngokwezinye zithenga itrofi inoba nasezigela bezifundela uba ndim xa ke ngoku i-question paper zithe kanti zibotshwa ndim abachazeki ngathi badoja amagqirha baqhotyoshwe ngumona bane-mindset yamagqwirha elandigqwajiswa i-hater ndiyitsalana ngendlebe ndibuze bakutheni ungeva vele kuphela uzenza clever and i-chance yokuwina xa uzama ukuziphindezela aswethu you isgas njengobhombi be-cream soda nakwezinye izitrato ndlula kushukumikhethi nawe banakula rate bayavela ngenhlokwana bayazibuza nivelaphi khona bathi mjongeni abanye bayagcwala njengesiloti ezikhipha kuso ngapha abanye abagcwali ngamabhakethi avuzayo bona beringa ngam njengethoni yamfonomfono igama lam balenzi yakho cause baliqubhise edakeni making moves ezibanyisayo overdose laxatives ezabo ziyabaleka like grade 1 mathematics ukwabafuna unstopper kodwa zigreen as robots bashekelana kum njengepete egcwele izilabs but ne akunandaba njengechannel yomusic abantu othuso Popeye I'm the ghetto MPT benikhabe izichithekazi ubhonsa phuma igazi ndayidenge nganimangazi ngifaka umhlaba ndishone khona ndilisotsha baba yami yo